Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya Rushdi Sharif. Baiklah penonton semua, sahabat-sahabat semua, semoga kita selalu diberikan kesehatan ya, selalu diberikan semangat untuk menghadapi hidup ini. Walaupun banyak rintangan, walaupun banyak tantangan yang menghadapi kita, tapi kita mudah-mudahan diberikan kekuatan untuk menghadapi apa yang terjadi dalam hidup ini. Apalagi dengan kes yang semakin naik, apakah di negara kita Indonesia atau di Malaysia, bahwa akhir-akhir ini sama-sama naik ya. Jadi dengan meningkatnya kes ini pasti yang ada salah pada diri kita. Biasakan kita muhasabah diri, biasakan kita mengoreksi diri sendiri ya. Jangan kita menunjuk orang. Karena kalau kita menunjuk orang, satu salah orang, tiga salah kita. Karena tiga jari menunjuk kepada kita. Di sini kes tengah naik lagi. Di Malaysia, di Indonesia sama-sama naik. Tapi walaupun di Malaysia ini naiknya tidak signifikan, walau bagaimanapun dia tetap kes COVID. Karena satu kes itu sangat berbahaya, bisa menyebabkan menularkan kepada yang lain. Kita diarahkan, kita diwajibkan untuk ikut SOP, tapi kita ada juga yang degil di antara kita ini ya. Karena saya lihat ya, dari pengalaman waktu itu saya pergi ke sebuah mall, saya pergi menonton film yang terbaru sekarang yaitu Train to Busan 2, itu Peninsular. Jadi waktu itu saya pergi ke mall itu, waktu melihat film itu, waduh, saya sangat terkejut sebenarnya ya. Sangat terkejut karena kemanapun saya pergi, tingkat 1, tingkat 2 sampai tingkat paling atas itu ramai. Ya, sangat ramai juga saya temukan orang-orang yang tidak pakai mask ya. Saya heran, sekarang ini kan PKPP di Malaysia, tapi orang dah mulai tidak mengenakan, tidak memakai mask ini ya, tidak memakai masker ini. Saya pun tertanya apakah sudah dibolehkan. Tapi itulah yang terjadi ya. Padahal 1 minggu sebelum itu saya pun ke tempat mall yang sama, orang masih ramai guna mask. Tapi ketika saya datang 1 minggu kemudian itu, waktu lihat film Train to Busan, waktu hari Kamis ya, hari kedua diluncurkan film Train to Busan itu, memang sangat ramai orang yang tidak pakai mask. Bahkan ramai yang tidak menjaga SOP ya. Dan kita lihat ini berita bahwa negara Malaysia sangat tegas dengan ini. Negara Malaysia, kerajaan Malaysia tidak akan berkompromi dengan orang-orang yang menyalahi SOP ini. Jadi kita dengar ya beritanya. Tiada nasihat atau amaran akan diberi. Sebaliknya, tindakan kompaun akan dikenakan serta-merta terhadap individu dan pemilik premis perniagaan yang gagal mematuhi prosedur operasi standard SOP yang dikuatkuasakan di bawah Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP. Dari sekarang kita mulailah untuk menjaga SOP ini ya. Karena kita akan dikenakan saman bagi yang tidak mengikut SOP ini. Kita teruskan. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah dan Keselamatan Komuniti JSJKK Datuk Zainal Abidin Kasim berkata tindakan itu susulan peningkatan kes COVID-19 kesan dari ketidakpatuhan SOP yang telah ditetapkan. Beliau mengulas tindakan sesetengah pihak yang dilihat cuba mencabar undang-undang susulan keengganan mematuhi perintah kuarantin yang ditetapkan. Katanya bukan sahaja individu berkenaan akan dikenakan tindakan, malahan pihak yang membenarkan individu terbabit berada di premisnya juga boleh dikenakan tindakan, termasuk arahan penutupan premis oleh pihak berkuasa tempatan. Patutnya yang tuan punya kedai ni kena sediakan dan ataupun menasihatkan mereka. Ya ni, contohlah yang macam kes malam itulah, yang kalau nampak gelang dekat Damansara apa ni semua. You dah nampak apa tujuannya? You call the police. Because bilik gerakan polis ni untuk COVID masih lagi disediakan perkhidmatan. Dan kalau you takut, kita ada PBT dan gunakan KKM dan sebagai pelbagai agensi is involved dalam the implementation ni semua ni ya. Berikutan situasi yang tular baru-baru ini, seramai 7,047 anggota penguatkuasa dari 9 agensi termasuk Angkatan Tentera Malaysia akan dikerah ke seluruh negara bagi memantau lokasi panas. Antaranya di restoran, masjid dan rumah ibadat, pengangkutan awam serta kawasan riadah. Sekatan jalan raya Opbenting COVID-19 juga akan diperketatkan di semua lokasi strategik. Datuk Zainal berkata demikian selepas melakukan tinjauan pematuhan di premis perniagaan sekitar Bandar Sungai Petani. Nah, di sini kita dengar tadi dari berita tadi bahawa
tindakan akan dikenakan saman kepada orang yang tidak mengikut SOP ini ya. Apalagi baru-baru ini ada berita yang viral, iaitu tentang seseorang yang sepatutnya dia dikuarantin di rumah karena baru pulang dari luar negara ya. Tapi dia ni ketahuan tertangkap basah kalau dia ini sedang makan di restoran. Ini kan bahaya karena orang yang baru pulang dari luar negara ni kan wajib kuarantin 2 minggu di rumah, tak boleh keluar. Tapi ini beredarlah viral berita kalau seseorang tadi ada di luar. Ini kan bahaya. Jadi bak kata pepatah, satu orang yang makan nangka semua kena getahnya. Jadi sebetulnya ini adalah hanya kesalahan daripada beberapa individu, tapi disebabkan kesalahan ini semua orang akan menanggung akibatnya. Padahal ramai ya yang saya lihat itu orang yang mematuhi SOP, tapi ada juga lah segelintir orang-orang yang tidak mematuhi SOP ya. Dan kita lihat lagi satu beritanya. Dan Kementerian Kesihatan melaporkan bahawa perkara ini berlaku kerana kurangnya pematuhan sikap rakyat kita yang semakin tidak patuh kepada SOP yang dikeluarkan oleh kerajaan. Sebagai contoh, ada SOP yang telah pun ditetapkan apabila menaiki kenderaan awam, kerana tidak ada social distancing ataupun penjarakan sosial di dalam kenderaan awam, mereka mesti memakai pelitup muka ataupun mask topeng muka. Tapi didapati hari ini di dalam LRT ke, di dalam bas ke, di mana-mana kenderaan awam, sangat ramai ya kita temukan. Di dalam pesawat, pelitup muka tidak lagi digunakan, walaupun kedudukan mereka berhimpit-himpit dan sebagainya. Penjarakan sosial, kebanyakannya kalau kita lihat di tempat-tempat awam, penjarakan sosial sudah lagi tidak dilaksanakan. Jadi sebab itulah akhirnya kerajaan membuat keputusan hari ini di dalam mesyuarat khas MKN. Hari ini kerajaan telah membuat keputusan mulai daripada 1 hari bulan Ogos, pemakaian pelitup muka di dalam pengangkutan awam dan tempat-tempat awam yang bersesak-sesak adalah diwajibkan. Nah, akhirnya kerajaan Malaysia mengambil tindakan bahawa memakai mask ini apakah di pengangkutan awam atau di tempat awam itu wajib memakai pelitup muka atau mask bermula 1 Ogos nanti ya. Dan juga nanti bagi premis-premis yang tidak mengikut SOP ini akan dikenakan saman juga. Juga yang paling penting adalah orang-orang yang pulang dari luar negara, apakah itu warga negara Malaysia atau warga negara asing, akan dikuarantin sebaik tiba di Malaysia. Nah, ini memang perubahan yang sangat signifikan ya. Padahal sebelum ini orang yang pulang dari luar negara tidak perlu dikarantin, tapi sekarang disebabkan ada viral tadi, ada orang yang balik dari luar negara tidak mengindahkan dan tidak menjaga SOP, akhirnya sekarang orang yang balik dari luar negara ini kena kuarantin. Dan orang-orang yang tidak pakai pelitup muka atau masker ni akan dikenakan saman. Kita belajar dari apa yang telah terjadi ya, jangan sampai Malaysia kembali mencatatkan kes yang sangat tinggi. Jangan sampai ada lagi PKP yang kedua, karena sekarang rakyat atau orang-orang yang ada di Malaysia ini sudah mulai aman, ekonomi pun sudah mulai lancar, dan pendidikan pun sudah mulai masuk secara berkala, sehingga 22 Julai kemarin itu sudah masuklah darjah 1, 2, 3, 4. Akhirnya semua anak sekolah sudah bisa masuk, sudah bisa bersekolah, sudah bisa bertatap muka dengan guru di sekolah ya. Jadi mari kita sama-sama jaga keadaan ini supaya keadaan ini semakin bisa stabil, COVID-19 ini bisa secepatnya musnah ya. Dan juga untuk negara kita Indonesia, mudah-mudahan case-nya semakin turun dengan kita selalu menjaga SOP. Karena dengan menjaga SOP inilah senjata kita untuk melawan COVID-19 ini sampai menunggu vaksin COVID-19 ini ada ya. Dan mudah-mudahan negara kita, negara Indonesia, negara Malaysia, dua-duanya cepat stabil dan cepat kembali normal seperti biasa. Jadi teman-teman, itulah perkongsian saya pada kali ini, mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa untuk menjaga SOP.
Mudah-mudahan kita selalu sehat dan jangan lupa untuk share video ini kepada yang lainnya supaya lebih ramai yang tahu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.